llegó ayer. Ella está bien. Entonces, ¿por qué ella no está aquí para decir hola? Más te vale de no estar peleando con ella. Ella necesita a su madre. Espérate, ustedes vinieron a visitarme a mí. Porque las cosas de que están hablando, me parece que no. Calla, calla. Puede, mi mujer. Pues déjate de mierda. Porque lo que parece es una perversa. Eso es lo que quieres, amor. Eh mais dis donc, quel ronflement. La personne doit être aux anges. Dis donc. De toute même, bon, c'était un sujet. Hein. Tu vois, des ronfleurs.